celular, no vaya a sonar a la hora que están. ¿Cuál era? Argentina, Ecuador, Bolivia. ¿Cuál era? Argentina, Bolivia. Argentina, Bolivia. Bolivia, Ecuador, Chile, ¿no? Argentina, Ecuador, Bolivia. Imatam rurachkanki, pani María? Kay hamkata mikuykuchkani aycha kankayuqta, turillay, miskillañam kasqa. Akis Mikuchkankichu, amin hapiruyman ukchata. Ari, turi, kay muña yakuchapas miskillañam Ima kasqa. Miskim kachkan kay charkicha, kay hamkacha, paniyay. Ari, turi, miski miskillañam kasqa. Hamkata mikuykuy. Miskim kachkan, paniyay. Charkichapa miskim Kay kachkan. hamkaqa miskillañam kasqa, turi, miski miski kakuchkan. Amén. Miski miskichu kachkan. Ari, michikllay. Ay, sumaqllaña mikuyniykichik qamkunapaqa. Pero yachaychik, achkallañam suyawachkanchik programanchikta. Apuraykuychik, apuraykuychik ima kunankamaqa. Ñam ura pasarunña. Imaynataq chaynaq kanqa? Amén. Amén, pastora. michikllay, Pampachawayku. pampachaykuwayku, michikllay, amén. Dios Tayta saminchasunkichik, turiykuna, ñañaykuna, kay tardipi ancha kusisqa tarikuniku qamkunawan kuskanchakuykuspa kay redes sociales ukuntakama, ancha kusisqa tarikunchik, turillay. Amén. Uktawan, amén. Dios Taytanchik saminchasunkichik, paykichikta. Amén. Kunanmi qayarikuchkan pani María. Amén. Sumaq programanchik. Chaylla tupaykusun nisqanwan. Imataq chaylla tupaykusunqa, turi? Chaylla tupaykusun, paniyay. Amén. Hamunqa huk hatun programanchik. Huk sumaq micro programa wawqi paniyay. Amén. Hamunqa. Chayaramunqa. Kusikunanchikpaq, llaqtakunapas kusikunanpaq. Amén, turillay, ari chayna kaykuchkan, hamukuykuchkan sumaq fiestanchik, hatun huñunakuyninchik hamukuykuchkan kay punchawkunata, kay programa allin willakuyninchikmi cumpliykuchkan kay 29 watata, chaypaqmi sumaqllataña preparakuykuchkanchik, turi. Amén. Qayarisunchik ya Dios Taytanchikpa saminchakuywan. Amén, turillay, chaynaqa kay tarde suma sumaq kusisqa tarikuchkanchik, chaynaqa kaykuchkan huk videokunapas qhawaykunanchikpaq kay making of nisqanchik kay wayra wasintakama qhawakamuqninchikkunawan qhawaykusunchik llapanchik paykunawan kuska turiykuna ñañaykuna chaynaqa chaypas maqchiriykuychik llapallan aylluykichikkunaman turiykuna ñañaykuna paykunawan kuska kay tutapi kusikuykunanchikpaq. Amén, qhawayurusunchikyá paniyay. Amén, ñawpaqman producción chay videokunawan. Ima sumaqmi, amén, hawarunchik kay making of nisqan, amén, imayna wawqinchikkuna, paninchikkuna preparakuchkanku, pani María. Amén, turillay, qhawaykunchik turinchikkuna, ñañanchikkuna kay camarapa qipanpi sumaqllataña llamkaykuchkanku kay sumaq huñunakuyninchikpaq, kay corokunapas, paykunapas sumaqta listochakuykuchkanku kay punchawpi ñuqanchik kusikunanchikpaq, turillay. Amén, hamunqayá sumaq fiesta, amén, gloria al Señor. Amén, chaynaqa hamunqa hatun huñunakuy, chaypas kay tuta tapukuykuna kachkan ñuqanchikwan michiqninchik Esther Castillo paypaq tapukuykuna kachkan. Amén, gloria al Señor. Uktawan wawqipani Dios taytanchik saminchasunkichik, amén, tarikunchik michiqninchikwan misionero Esther Castillo, amén, michiqniyay Dios taytanchik saminchasunki. Amén, hermano John, hermana María. Dios taytanchik qamkunatapas saminchasunkichik, llaqta masinchikkunatapas mayman chayasqanchikman Tayta Dios saminchachun llapallanta. Llumpay kusisqam kaypi ñuqa rikukuni qamkunawan. Amén. Michiqniyay kay kunan tarde, amén, kachkan sumaq tapukuykuna, amén. Kay tapukuy nichkan imaytam, amén, qayarikurqa kay allin willakuy nisqan. Aleluya, kay allin willakuy nisqan qallarirqa, amén, ya 28 qhipa wata. Ñam cumplisunña kunan wata 28ta. Imaynatataq michiqllay kay allin willakuy qallaykurqa, maymantataq lluqsimurqa michiqllay? Amén. Kay allin willakuyninchikqa lluqsirqa iglesianchik 28 de julio. Chaymanta ñuqa qallarirqani Tayta Diospaq qillqan predicayta, chaymantam watan watan Tayta Dios yanapaykuwanchik. Amén. Qallarirqanchik chaypi damakunawan, caballerokunawan, pero kunan tiempokunapi achkallaña jovenkuna, amén, chay kay kuyakuywan paykunapas kay celebracionta ruwanku, hinaspa rikuykuni imayna paykuna jovenkuna tukuy sunqunwan Tayta Diospaq ruwan kay escenografía nisqanta, hinaspapas ñuqa chaywan kusikuni. Amén. Michiqniyay kachkanpas huk tapukuy, imaynayam o imaynataq amén churarunki kay allin willakuy sutita programanchikta? Amén. Kay allin willakuyqa nin castellanopi buenas noticias, buenas nuevas. Manam kanchu huk noticia runakunapaq, llaqtakunapaq, suyukunapaq, kay Diosninchikpaq qillqan hina. Diosninchikpaq qillqanmi runakunapaq hatun esperanza, runakunapaq hatun kuyakuy, huchasapa runakunapaq hatun esperanza. Tayta Diosninchikmi chay llakisqa puriqkunaman, chay huchapi puriqkunata Tayta Dios qispichiyta munan. Chayraykum chay buenas noticias. Kayta uyarispanku paykuna kusirikunanpaq, paykuna almanta salvakunankupaq. Amén. Ima sumaqmi michiqniyay Dios Taytanchikpa makinpi churakuy. Amén. Y Dios Taytanchikta voluntadninta ruway paniyay. Amén. Llapa suyukunaman, almakunaman chayananchikpaq kay Dios Taytanchikpaq qillqanwan. Amén. Chaymi mano John, allinpuni hermana María, chaymi ñuqanchik churakunchik Tayta Diospa makinman, hinaspan ñuqanchik ñakarinanchik kaptinpas Tayta Diosta kasukunchik almakunarayku. Achkam kachkan ayllukuna chiqisqa, separasqa, saqrapa, amén, mana allinpa ruwasqan. Wawakuna waqan, warmikunapas waqan, qusan saqiptin, taytacha mamachakunawan puriptin, millayllaña huchapi puriptinku. Pero kay palabra chayaptinmi Cristonchik chayan sunqunman. Paykunañataqmi kusikun kay allin willakuy nisqanwan, hinaspam Cristonchikta qatikuchkanku. Amén, michiqllay, chaypas kay punchaw, kay pasaq killakunallata riykurqanki wak Bolivia suyuman, chaynaqa producción huk videota preparaykamurqa, chaynaqa qawaykusunchikyá chay videokunata, imaynatas waknanpaman risqaykita qawaykusunchik, michiqllay. Amén, qawaykusunchikyá. Amén. Aleluya. Le cantamos el bienvenido a nuestra querida pastora Esther Castro. Ahí podemos ver las imágenes. Llega nuestra pastora Esther. Amén. Gloria a Dios. Bienvenida, pastora Esther. Los hermanos gozamos en decir bienvenida, bienvenida. Al volvernos a reunir, bienvenida. ¿Cómo se siente? Segunda vez en suelo boliviano, en Cochabamba, y una gran alegría de tenerla acá. Muchas gracias, muy feliz, contenta, dando gracias a Dios y con una expectativa, pues, de ver la gloria de Dios y que las almas se salven y Bolivia para Cristo, Cochabamba para Cristo. Amén. Chay sunquypi Señor, anchay ñuqapi Señor, llimphu sunquyuq kasaq, ancha waqtiykiqa. Bolivia llaqtapim, amén, sumaqta parlanku. Parlasqankichik miskita. Aleluya. Perú llaqtapipas miski, pero entiendenakunchis. Amén. May risqanchikpipas, maypipas, maypipis, niqan hina. Aleluya. Kay quechuaqa huklla. Rimapayawankiku sapa punchaw. Taytay capacitawankiku. Obrayki ruwanaykupaq, wischuy llapa supay llapa mana allinta. Gracias Taytay, kunankama ruwarunki achka obrata Taytay. Amén. Vamos a dar la bienvenida a nuestra pastora Esther Castillo, que viene desde el Perú. Vamos a levantar nuestras banderitas. Pastora, bienvenido. Bienvenida, amada pastora, a Cochabamba, Bolivia. Vamos a darle un fuerte aplauso al Señor y con nosotros nuestra amada pastora. Porque no nos ha dado Dios espíritu de cobardía, sino de poder, de amor y dominio propio. A su nombre, gloria. Mira, si tú supieras los planes de Dios que tú tienes, que Él tiene para ti, hermano, yo creo que tú te consagrarías, lucharías por esa bendición. Muchos no conocen los planes de Dios, pero quiero decirte en esta noche que Dios tiene un plan grande para ti. Y dile al Señor en oración, ¿cuál es tu plan para mí? Y ayúdame a perseguir ese plan, ayúdame a lograr ese objetivo, ayúdame a seguir adelante, ayúdame, dame fuerza, quiero ser valiente porque tus pensamientos para sí son buenos. Aleluya, hermano. Pero los pensamientos de Satanás es para destruirte. Aleluya, perdóname, dile. Quizás has dudado de ese Dios grande, de nuestro Dios todopoderoso. Dile, perdóname, Señor. Perdóname, Padre. Dame las fuerzas. Yo quiero servirte. Yo quiero pelear mi batalla. No me quiero rendir jamás. Amén. Ima sumaqmi kay sumaq videokunata qawaykunchik. Michiqninchik Esther Castillo wak Bolivia suyuman riykurqa, chaypas manam chayllapichu kay runasimi rimaykuna kaykuchkan, sinoqa kaykuchkan kay Ecuador, Argentina, Chile, Bolivia, chay suyukunapipas kaykuchkanmi kay runasimi rimaqkuna. Chaynaqa michiqllay kay pasaq killakunallata qampas riykurqanki kay Bolivia suyuman michiqllay, chaynaqa willaykuwaykuya imaynam kay viaje kaykurqa, imaynam qam sientikurqanki kay viajepi michiqllay, may llaqtachakunamanmi chayaykurqanki, willaykuwayku michiqllay. Amén. Chayarqani hatun llaqtakunaman. Amén. Napaykuni, saludaykuni, wak, aleluya, especialmente, wak, gloria al Señor, Bolivia llaqtata, Bolivia, sunquypi, sumaq, sumaq tiempo karqa ñuqapaq. Amén. Kay Pastor Celso Vázquez y sierva Glenny, amén. Tayta Dios saminchasunki, sichu chay hampi, chaypi kachkanki, kusisqam kutiramurqani Perú llaqtaman. Amén. Chay qillqawan ajina kachun, ajina kachun. Amén. Tayta Dios saminchasunkichik llapachallaykichikta. Amén. Wak Lisa llaqta. Amén. Niski, hinaspapas Cochabamba, Oruro, chaykunaman rirqani Tayta Diospa voluntadninpi. Tayta Diosninchik apawarqa chaykunaman. Runa simipi, amén, Tayta Diospa qillqanta predicamuni. Hinaspa qawani imayna almakuna Tayta Dios kuyaqkunata, imayna siervokuna kuyan almakunata, amén. Imayna llaqta, chay llaqta Boliviapipas kusikunku kay fiesta runa simi o kay quechua rimaywan. Amén. Amén. Amén, ima sumaqmi michiqllay kay llaqtakunapi kaykuchkan kay turinchikuna, ñañanchikuna runa simipi michiqllay. Chaynaqa anchata kusikuniku kay riykusqaykiwan wak Bolivia suyuman, chaypas achka llaqtakuna suyawachkanchik michiqllay. Ari, ari, wak llaqtakunapiqa achka almakuna mana qam nisqaykipi hinapas manam kay runa simi llaqta, quechua llaqtaqa kay Perú llaqtallapichu. Ari, kay Perú llaqtapi kay idioma, segundo idioma, kay Perú llaqtapi, chaymi ñuqanchik chayachkanchik llaqtakunaman. Waka, Huancavelica, Ayacucho, Arequipa, tukuy lawman, Cusco lawpim kay palabra predicasqa kachkan, kusikunchikmi. Aleluya, ñawpaqman yarisunchik kay fiestanchikwan. Ñan chayamuchkanña kay 25, 26 punchaw agosto killapi. Amén. Kusisqam kachkanchik. Gracias Tajuni Tayta Diosman. Gracias hermano John, hermana María. Amén, amén, michiqniyay. Amén, yachanchik que kachkan achka, amén, quechua rimaqkuna, amén, mana kay suyupichu, sino Ecuador, Bolivia, Chile, ¿no? Achka quechuakuna kachkan Dios Taytanchikpa, amén, palabranta munaqkuna, pero imayna importante kay quechua rimaq yachay michiqniyay. Ari, importante kunan watakunan tiempokuna, Tayta Diospa tiempon, huk avivamientotam ñuqanchik suyachkanchik, llapallan quechua rimaqpaq. Chaymi jovenkuna qamkunatapas Tayta Dios uqarisunkichik, kay San Pablomanta, kay iglesianchikmanta, Lima llaqtamanta, hinaspapas Perú Profundo nisqan llaqtamanta, Bolivia llaqtamanta, ñuqa kusikunim, wak Boliviapim kan presbíteros, amén, pastorkuna, chiqa pastorkuna quechuapi predicanku. Amén. Tayta Dios uqarichkan chay chay llaqtakunapi, kay Perú llaqtapipas uqarichkan obrerokunata, chaymi ñuqa mañakuchkani Tayta Diosman, Tayta Dios qampa vidaykitapas uqarisunaykita. Jovenllachu kanki, matrimoniochu, Tayta Diospa makinpi churakuy, Tayta Diosqa munanmi kay Diosninchikpa qillqan, allin qillqa, sumaq qillqa, kay qillqam vidanchikta cambian, kay kay qillqam matrimoniokunatapas huñun hinaspa wawakunatapas allinman apan. Amén, michiqllay, arí chaynaqa anchata kusikuniku kay tardipi qan kuskanchakuykusqaykuwan, chaynaqa graciasta quniku arí turiykuna ñañaykuna ima sumaqmi michiqninchik Esther Castillo ñuqanchikwan willaykuwanchik kay viajekuna ruwasqantapas, chaynapas imayna kay allin willakuy qallaykusqanmantapas turiykuna ñañaykuna, chaynaqa anchata kusikunchik turiykuna ñañaykuna, chaypas kaykuchkan kay redes sociales ukuntakama turinchikkuna ñañanchikkuna qhawakamuwachkanchik. Amén, gloria a Jesús. Tukuy llaqtakunamanta qhawakamuwachkanchik. Amén, chaynaqa rimaykusunchikyá turinchikkuna ñañanchikkunata kay redes sociales ukuntakama qhawakamuqninchikkunata paykunata niykusunchik. Gloria al Señor, chaynaqa kaykuchkan turinchik turinchik Ronilson. Chanel Figueroa paypas qhawakamuwachkanchik. Dios Tayta samincha. Amén, gloria a Jesús. Chaynaqa chaypas Edmundo Conilista Ayacucho llaqtamanta, chaynaqa paytapas Dios Tayta saminchachun Ayacucho llaqtakunamanta qhawakamuwachkanchik. Samuel de la Cruz Paucarbamba lawmanta qhawakamuwachkanchik. Dios Tayta saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna ñawpaqman qamkunapas hinalla qatikamuwayku kay redes sociales ukuntakama. Amén, gloria a Jesús. Magdalena Quevedo paypas Barcelona suyumanta qhawakamuwachkanchik. Mayna sumaqmi. Amén. Dios Tayta saminchasunkichik. Angelino Araujo Huanta paypas qhawakamuwachkanchik Huanta llaqtamanta wak Ayacucho suyumanta. Amén. Dios Tayta saminchasunkichik. Gloria a Jesús. Chaypas Pastor Celso y Clini Bolivia llaqtamanta. Amén. Dios Tayta saminchasunkichik kay tarde anchata kusikuniku turiykuna ñañaykuna. Amén. Gloria a Jesús. Chaypas qhawakamuwachkanchik turinchik Edison Clinton Wiruna Wirunay Huancayo llaqtamanta. Amén. Dios Tayta saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna ñawpaqman risunchik. Gloria a Jesús. Mayna sumaqmi kay tarde kusisqa tarikuykuchkanchik turillón ima sumaqmi kusisqa tarikuykuchkanchik kay programanchikpi. Amén, pani María, ima sumaqmi kay sumaq programanchik paniyay. Amén, hamun hamunqa, amén, sumaq takikuna kay sumaq tardipi paniyay. Arí turillay, pero chaypas mana chayllachu turiy, kay hawan domingotapas kaykusunchik, kay siguisunchik kay sumaq micro programanchikwan turillón. Amén, ima sumaqmi wawqi paniyaykuna, amén, hamuychik, hawamuychik wawqi paniyay, amén, kay sumaq programanchikta. Arí turiy ñañaykuna chaynaqa hawan domingotapas chaynalla qatikamuwayku kay tardikunapi kay redes sociales ukuntakama, chaypas maqchirichiy kay sumaq programanchikta turinchikkunaman, aylluykikunaman, paykunawan kuska kusikuykunanchikpaq kay serviciokunapi, kay kunja servicionchikpas hina michiqninchik willakuchkanja Tayta Diospa qillqantapas willaykamuwasunchik kay tuta turiykuna. Chaynaqa amayá lluqsikuychikchu kay redes sociales ukumanta aswanja qatikamuwayku hinaspa chiqirichiy llapallan aylluykikunamanpas turiykuna ñañaykuna. Amén. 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 Ñuqa amén munani saludayta amén waka Ururu llaqtata, Ururu kachkan chaypi. Aleluya, Pastor Enrique Valenzuela, Tayta Dios saminchachun, amén huktawan Pastor Celso, Pastora Gleni, Tayta Dios saminchasunkichik, kusikunchikmi imayna chayachkanchik, Cusco, Ayacucho, Bolivia, Huancayo, hayk'am kusikunkichik. Ñuqa kusikuni Huanta llaqtaman, Huancayo llaqtaman, Tayta Dios saminchachun llaqtanchikkunata, llaqtamasinchikkunata, Amén. Uyarikuychik Diosninchikpa qillqanta kunan hinaspapas kay sumaq programa hamusqanta. Amén. Amén. Chaynaqa chaynaqa turiykuna ñañaykuna kaykunawan chaypas saqiykusaqku. Kaykunqa takikuna sumaq takikunata turinchikkuna ñañanchikkuna takiykachimuwasunchik. Chaynaqa paykunawan pasaykusun turiykuna ñañaykuna. Dios Tayta saminchasunkichik. Amén. Uyarikuysunchik. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Dios taytanchik ñañaykuna turiykuna saminchasunkichik. Ñuqaykuwanpas kunan tupaykunchik, ñuqaykupas takiykusaqku. Dios taytanchikman, amén. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya. Kaypim kachkan Dios taytanchik, amén. Jesús nillay salvaj nillay, llasaq cruztam aparqanki, ñuqaraykum wañurqanki, Señorllay, kuyakuwaspayki. Ñuqaraykum wañurqanki, Señorllay, kuyakuwaspayki. Pilatusmi kachaykuypaq karqa, judiokunam aswan nillarqaku, kichkamanta coronaspa Jesusta cruzpi wañuchisun. Kichkamanta coronaspa Jesusta cruzpi wañuchisun. Barrabasmi carcelpi kallarqa, mana allin. qaparispan. Gloria a Jesús. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Ñuqaykuwanqa kaykamalla ñañaykuna turiykuna. Ñuqanchikwan ya puntaman apawasun ñañanchik María. Gloria a Dios. Gloria a Dios, Dios tayta saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna chaynaqa anchata sumaqta uyariykunchik kay miski takikunata turiykuna ñañaykuna kusikuykunchik kay takiwan chaynaqa turiykuna ñañaykuna qhawaykusunchikyá yapamanta kay making of nisqan videokunata turinchikkuna ñañanchikkuna preparakaykamurqaku imaynatataq kay programanchikpaq chayta qhawaykusunchik turiykuna ñañaykuna. Gloria al Dios. Mana hawaqkunapaq ñawninkutam ñawsarachiy. Gloria a Dios. Mana entiendespaykupas manam wanakunankupaq. Chaynapim huchankuta mana pampachaspapas nispa. Chaymi tapurqani, Dios Taytallay, kayllapi kamataq chaynaqa mana nispay. Payñataqmi niwarqa, llaqtakuna manam runayuq chuqñichisqam kanaspanman wasikunapi ñawpaña runapas kanankaman chayaruspapas purmachispa kanankamam. Gloria a Dios. Chaykama amén. Gloria al Señor, aleluya. Gracias Dios Taytallay kay sumaq palabraykimanta. Gracias papá, aleluya. Mas sumaqmi kay palabranki Dios Taytallay. Gracias tajuyki Dios Taytallay, aleluya. Kay palabraykita kay sunquykipi waqaychasaqku, aleluya. Qammi kanki hatun Dios chuya, aleluya. Gracias papá kay rata mañakamuyki churikipa sutinpi yanapawayku papá puntamarinaykupaq. Qamya Dios Taytallay masta huqariwayku Dios Taytallay, aleluya. Chayta mañakamuyki kay rato papá sumaq sumaq churikipa sutinpi. Amén y amén. Gloria a Dios. Ñuqawan kaykamaña pani wawqi. Wawqinchik Andrés Puntama. No, gloria al Señor. Paninchik Paulina. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi Dios Taytanchikpa palabran. Gloria a Dios. Chaynaqa alabaykusunchik ya. Takisun huk coruwan Tayta Diosman. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Jesucristo. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Waqaychawaytay kay huchapakuymanta. Waqaychawaytay kay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Takispa yupaychasun. Gloria al Señor. Ñuqanchik. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Tayta. Gracias, Padre amado. Kay hatun bendicionnikimanta, Señor. Dios Taytanchikpa sutinpi cada unota saludakamuykichik, ñañaykuna. Haykam kusinchik, gloria al Señor, saludakunchik, mamanchik sierva Esther Castillota, gloria al Señor. Aleluya. Saludakunchik. Kay audiencia hawakamuqkunatapas, gloria al Señor, aleluya. Ima sumaqmi Dios Taytapa wasinpi tarikuy ñañay turikuna, kichwa rimaqkuna, idiomanchikpi alabay, adoray, gloria a Dios, Dios Taytanchikmi quwaranchik kay kichwa rimayta tukuy idiomata ñañay turikuna. Gloria a Dios, aleluya, ima sumaqmi kay Lima llaqtapi. Gloria a Dios, kichwamanta misionikuna lluqsichkan llaqtakunaman. Gloria a Dios, aleluya. Invitasaykichik ñañaykuna, himno 154ta kichaykuychik. Gloria a Dios, aleluya. Ñakariypa qipaynillanmanmi, gloria a Dios, aleluya. Nin titulun, gloria al Señor. Gloria a Dios, amén, hermanas. Gloria a Dios, aleluya. Ñakariypa qipaynillanmanmi Inti killa mana kanchanqachu, llapa chaskakunam wichimunqa, hanaq pachakunam kuyurinqa, llapa chaskakunam wichimunqa, hanaq pachakunam. churiykikuna pusakuq, Señor, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Señor. Gloria a Dios, Dios taytanchikmi kutimunqaña, ñañaykuna, turiykuna. Gloria a Dios, pusakuwananchikpaq. Gloria al Señor. Chaytam suyachkanchik lliw wawankuna. Mana chayta kaypi kasuwanchik, ñañaykuna. Gloria a Dios, chaytam ñuqanchik entenderunchik taytanchikpa misericordianpi. Gloria a Dios, aleluya. Musuq wawakuna, salvo kaqkuna. Gloria a Dios, aleluya. Chaymanta ya kichaykuychik 158 tawan ñañaykuna turiykuna. Gloria a Dios, aleluya. Imanasqataq kaynaña waqay, Imanasqataq kaynaña llaki, mamakunaya awllaykullachkan, taytakunaya waqaykullachkan, mamakunaya awllaykullachkan, taytakunaya waqaykullachkan. Diosnillay, taytallay, chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita. Diosnillay, taytallay, chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita. Imanasqataq waqaykullachkan, imanasqataq awllaykullachkan, wawallankuna chinkarikapun kuyasqankuna manaña kanchu, wawallankuna chinkarikapun kuyasqankuna manaña kanchu. Diosnillay, taytallay, chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita. Diosnillay, taytallay, chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita. Runakunalla chiqninakuchkan, llaqtapuralla wañuchinakun, kuyapayaymi manaña kanchu, huknin hukninmi palianakuchkan, kuyapayaymi manaña kanchu, huknin hukninmi palianakuchkan. Diosnillay, taytallay, chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita. salvaykuy runa masita. Huchallanmanta, Señor, aleluya. Gloria a Dios, qamman kachun gloria, alabanza. Gloria a Dios, aleluya. Dios Taytanchik a cada unota bendeciwasun, ñay turikuna, hermananchik Paulina. Amén, gloria a Dios, aleluya. Dios Taytanchikman kachun gloria, ñañaykuna, gloria a Jesucristo. Chaynataq kurukunawanpas pasaykamunqa hermananchik Tomasa, gloria al Señor. Haykataq saludankichik, gloria al Señor, hermananchikta, gloria al Señor. Kurukunata apamuwasunchik, gloria a Jesús. Amén, gloria al Señor, ñañaykuna, turiykuna. Dios Taytapa sutinpi saludakamuykichik, amén, gloria al Señor, chaynallataq michiqninchiktapas saludaykuni, gloria al Señor, chaynaqa kurukunawan takiykusunchik. Gloria al Señor. Tukuy sunqumanta ñañay turiy takisunchik, gloria a Jesucristo. Gracias Taytallay. Yanapaway Taytay munasqayki ruwanaypaq. Amén, gloria al Señor. Yanapaway Taytay munasqayki ruwanaypaq. Yanapaway Taytay munasqayki ruwanaypaq. Qillqaykitam willakusaq, nisqaykitam ruwasaq. Qillqaykitam willakusaq, nisqaykitam rurasaq, nisqaykitam rurasaq. Pusaway Taytallay munasqayki ruwanaypaq. Taytanchikman, gloria a Dios. Kunan kay momento chayamun, makikita uqari, turiy ñañay, hinaspa mañakuy, hinaspa niy, Taytay Diosniy, qampa palabraykitam papay uyarikuyta munani. Kunan horas Taytay, kayqaya sunqullay, vidallay Taytay, palabrayki Taytay hamuchun ñuqaykuman, qam papay rimariwayku, qam Señor ruway munasqaykita vidaykupi. Taytay kay palabraykim vidayku kawsarichiq, sunquyku kawsarichiq Taytay, allin ñanman pusawaqniykum kay palabrayki Señor. Aleluya. Kunan horas Taytay rimapayawayku, siervaykita usaykuspa papay, qam Taytay usay wawaykita Dios Taytay, Chuya Espíritu muyuri sunqunpi. Gloria a Dios, vidaykupi Taytay, allin kawsayman apawayku Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Gracias Taytay. Qam rimapayawayku kay horaspi Señor. Aleluya. Gracias Señor Jesús. Gracias Taytay. Gracias kachun Dios Taytanchikman kay hatun bendicionninmanta. Gloria a Dios. Ñuqapaq hatun bendicionmi siervanchik Tayta Diospa palabran apamunanpaq presentaykuy. Gloria al Señor. Aleluya. Chaynaqa sierva puntaman ñuqaykuwan. Gloria al Señor. Aleluya. Amén. Gracias. Dios Taytanchik saminchasunkichik, ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Aleluya. Tayta Diosmanmi kusisqa ñuqanchik hamunchik wasinman. Amén. Kay agosto killapi cumplichkanchik ya 28, no, 9 wata. Amén. Kay quechuapi Tayta Diospa qillqanta rimachkanchik llaqtakunapaq. Amén. Aleluya. Kusikunchikmi. Imaynan Diosninchik yachan kay runa simi rimaqkuna, quechua rimaqkuna Diosninchikpa qillqan yachananta. Manam pipas kanchu yachachiqnin, pero Tayta Diosmanmi graciasta qunchik. Ñuqanchik yachachichkanchik runa masinchikman alman qispinanpaq, alman salvakunanpaq. Tayta Dios mana munanchu pipas ukuman y infiernuman rinanta. Pitaq ukuman rin huchasapa runakuna, mana kuyakuyniyuq runakuna. Aleluya. Pero imatunmi Diosninchik, imatunmi Taytanchik. Runa masinchikman rimapayan, millay runakunaman rimapayan. Kay qillqata uyarispa vidan salvasqa kananpaq, alman salvasqa kananpaq. Amén. Tayta Dios saminchachun. Waka, amén, redes sociales nisqanman ukumanta achka uyarichkanku Diosninchikpa qillqanta. Tayta Dios saminchasunkichik, amén. Quechua rimaqkuna, kunan ñuqapa saludaykuni, gloria al Señor, aleluya. Santa Cruz, Bolivia, Lucio Vázquez, Tayta Dios saminchasunki, turillay Lucio, amén. Amén, kunanmi kara huk micro programa nisqan, amén. Aleluya, chaypi pay jovenkuna prepararusqa, amén. Aleluya, imam sutin chay, sorpresa, amén. Sorpresa, gloria al Señor, aleluya. Sorpresapi hapiwan ñuqatapas hamuy kaypi rimanaykipaq nispa, amén. Gloria a Dios, aleluya. Pero Tayta Diosmanmi graciasta qunchik ñañaykuna. Llaqtakunata saludanchik, Bolivia llaqta especialmente, Pastor Celso, aleluya, sierva Gledy, Pastora Gledy, paykunam apawarqa Boliviaman, amén. Hinaspapas chayaykurqani, aleluya, Cochabamba lawman, Miski, hinaspapas Oruro llaqtaman. Chaymi, amén, saludaykuni llapallanta, Pastor Enrique Valenzuela, Pastor Mario Lima, amén. Paypas kachkan chaypi runasimi ukupi, paykunapas achkam wak Boliviapi quechua rimaqkuna. Imaynam kay Perú llaqtanchikpipas achka quechua rimaqkuna. Gloria al Señor. Haykata llaqtaykichikpi quechua rimaqkuna achka. Achka llaqtanchikpi achka llaqta quechua rimaqkuna. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñuqanchik preciota pagachkanchik. Imataq chay precio? Mañakuchkanchik. Kusisqa purichkanchik Tayta Diospa makinpi. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Ñuqam kunan saludasaq. Ñuqanchiktapas saludamuwanchik. Haykam chaskikunchik. Chaskikusun. Amén. Ronald Villasana, Huancavelica. Amén. Huancavelica llaqta, Tayta Dios saminchachun Huancavelicata. Amén. Flavio Ortiz Puno. Chayachkanchik Puno llaqtaman. Tayta Dios saminchachun Puno llaqtata. Amén. Hinaspa, amén, saludawanchik María Herrera. Amén. María Herrera, Tayta Dios saminchasunki, paymi kuyasunki. Amén. Pia María Herrera, huk cuñaday kan María Herrera, sutiyuq paychu imaynaya, sichu qam kanki, Tayta Dios saminchasunki. Tayta Diosmi kuyasunki, Tayta Diosmi qamta, amén, salvayta munasunki. Qamta salvasunki, llapallan ayllu salvasqa kananpaq. Ñuqanchikta salvawanchik, ayllunchikkunata salvanja. Ya, iñinkichu chayta. Amén. Graciasta huy Tayta Dios salvasusqaykimanta. Graciasta huy. Gloria al Señor. Aleluya. Qamraykum Tayta Dios salvanja aylluykita. Qillqanpim nin iñikuy. Qam iñikuptiykiqa salvasqayki qamta, chaymanta llapaykichikta nin. Chay iñikunanchik. Amén. Alicia Medina, Tayta Dios saminchachun, gloria a Dios. Naida Valencia, gloria al Señor. Josué, Josué Quinte, Juan Delgadillo, haykan kusikunkichik. Gracias, saludoykimanta, hermano Juan Delgadillo, Héctor Escobar, Flora Cabana, Patricia Mamani, Tayta Dios saminchachun ñañaykuna. Amén. Aleluya, Ayacucho llaqtata, hinaspapas Magdalena Quevedo, Barcelona manta. Qamkuna yachanaykichik, kay quechuataqa riman tukuy mundopi. Europa, Estados Unidos, tukuy lawpi, América del Sur, América del Norte, llapallanpi. Achkachkanku chayna chiqisqa quechuakuna. Pero kay Perú llaqtapi achka huñusqa hina. Chaymi ñuqanchikpa responsabilidad kay runa simipi llaqta masinchikkunaman willananchikpaq. Imanasqam willananchik ñañaykuna, imaynam chaskikurqanki, aw Andrés, chaskikurqanki Cristota, aw? Imata haykatam pagaranki salvo kanaykipaq, imatapas pagarankichu. Imaynam qam salvo kanki facilchalla. Amén. Chaynam willakunayki runa masiykiman. Gloria a Jesús, aleluya. Haykam amén ninkichik ñañallaykuna. Tayta Diosman kachun gloria, alabanza. Amén. Kunan yakichaykuychik Diosninchikpa qillqanta. Qawasunmi kunan, aleluya. Imaynam Tayta Diospaq, gloria al Señor, matrimonio. Aleluya. Imallinmi Diosninchikpa nin matrimoniomanta. Rimamunchu ari matrimoniomanta rimamun, noviazgomanta rimamun. Aleluya, soltería, casado vidamanta. Tayta Diosqa rimamunmi. Hinaspapas yachanmi ñuqanchikpa ima vida, vidanchik kasqanta. Imayna vida pasasqanchikta yachanmi pay. Chaymi rimapayawanchik allin kawsayman yaykunanchikpaq. Allin kawsayman yaykunanchikpaq. Chaymi qam hamunki Tayta Diospa wasinman. Imamanmi hamunki? Allin kawsayman yaykunaykipaq. Tayta Diospa qillqanta uyarikuspa, fuerzata hapispa, Tayta Dios servikunayki, almayki qispichinayki. Kayta sunquykimanmi churanayki. Wakinkuna hamun kay piña piña hawamunku. Imapaqmi chayna hamun? Quedakamuwaq wasiykipi. Kayman hamuna kusisqa. Salmosmi nin, yaykuychik Tayta Diospa wasinman kusisqa alabanzawan yaykuychik. Kayqa mana mercadochu, kayqa mana maylawchu, kayqa Tayta Diospa wasinmi. Chaypi ñuqanchik kusisqa rikukunchik. Amén. Saluday ñañaykita. Kusisqachu niy. Mana kusisqa kaspa pasay wasiykita niy. Imatan kaypi ruwanki? Kaypiqa kawsakunchik kusisqa. Gloria a Dios, aleluya. Qampas kusikuy chaypi. Llakisqachu kachkanki? Tayta Diosmi kusichisunki. Chaskikuy sunquykipi. Pitan chaskinayki? Cristota. Paytan kuyanayki. Payta chaskinayki. Paymi qayasunki, paymi kuyasunki. Wakinkunam wischupakunku, wakinkunam chiqninku. Munanichu evangeliota, munanichu, kayqa munanichu, munanichu. Amén, Satanás ukunpi kasqanrayku. Demoniowan purinku. Mana allinwan purinku hinaspam chay mamachaman, taytachaman, pero kawsaq Diosta munankuchu. Munanku kay muñecochakuna aysayta kayman waklanman, pero mana munankuchu hatun Dios. Kay pacha unanchaq Dios yupaychayta mana munankuchu. Pero ñuqanchik yupaychanchik ñañaykuna. Haykan kusisqa. Payman kachun gloria, alabanza. Aleluya. Kichaykusunchik Salmo 127. Amén. Verso 1, 2. Chaypim Tayta Dios, amén, rimapayawasunchik. Imayna Tayta Diosta uyarina qillqanta, chaymantam rimasunchik. Ima allinmi Diosninchikpa consejon uyariy. Ima allinmi Paypas consejunta uyarinki, allinmi kawsakunki. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Salmo 127, 1, 2. Sichun wasita, kichay Bibliaykita. Kichay, Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi, ñuqa liyikapusqaykichik Tayta Diospa qillqanta. Sichun wasita Tayta Dios mana hatarichiptinqa, sichu mana Tayta Dios wasita hatarichiptinqa, yanqapaqmi wasi hatarichiqkunapas llamkanku. Sichum llaqtata Tayta Dios mana waqaychaptinqa, yanqapaqmi llaqta waqaychaqkunapas. Yanqapaqmi llaqta waqaychaqkunapas. Yanqapaqmi tuta, tutapay, tut, tutapaymanta, tutaykuq, tutapaymanta tutaykuqkama llamkasqaykichikpas. Yanqapaqmi ñakariywan ganasqaykichikpas, mikusqaykichikpas. Tayta Diosqa kuyasqankunamanmi allin kawsayta qun, hinaspapaq, hinaspapas sumaq samakuyta qun, hawkayayta qun. Taytay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, rimapayay llaqtaykiman, rimapayay Taytallay, qam yachanki imayna wawaykikuna kasqanta. Wakinkuna afanakunku, Taytay, qullqita maskaspa, qullqilla, qullqilla sunqunpi. Aleluya, rimapayawayku kunan, Churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna, turaykuna. Tiyachaykuychik. Gloria a Jesús. Clarutam Tayta Dios rimapayawanchik ñañaykuna. Imanasqam niwanchik sichun wasita Tayta Dios mana hatarichiptinqa. Achkam runakuna wasita uqarinku, achka runakuna, aleluya, imatapas ruwanku, fuerzawan ruwanku, llakiwan, qullqita gastaspa ruwanku ñañaykuna, turaykuna. Tiemponpas manañam kanñachu samaykunanpaq, ni allintapas mikunkuñachu, pero fuerzanwan uqariyta munanku. Pero ima allinmi Tayta Dioswan uqariy, ima allinmi Tayta Diospa yanapakuyninwan imatapas tarikuy ñañaykuna. Amén. Sichun wasita, haykam wasita ruwankichik? Aleluya. Yanqam mana paywan hatarichisqa wasinchikpas. Paywan hata hatarichiptinchikmi wasinchikpas allin kanqa. Ima wasi ima wasimantam rimachkan? Aylluykimanta. Wasiykipi pikunam kawsan? Tayta mamayki, utaq qusayki, warmiyki, wawaykikuna. Imaynataq chay wasiyki? Imaynataq, aleluya, wawayki, tayta mamayki? Kusisqachu, unqusqachu, llakipichu, imayna? Tayta Diosta mana kuyaspa, Tayta Diosmanta karunchakuspaqa chay ayllukunapa vidanqa llaki llakim. Mana chiqappuni Tayta Diospi confiakuqkunataqa, aleluya, mam allinchu vidan. Chaymi nin Tayta Dios, aleluya, yanqam. Aleluya. Hatarichiyta munanki. Achkallañam kay mundopi tayta mamakuna wawankunata hatarichin. Imaynam hatarichin? Estudiay nin. Qammi kanki doctora, doctor, qammi kanki kayna wakna, qullqita necesitanchik, qullqi, qullqi, qullqi. Estudiay, hinaspapas paganku universidadta, paganku wawakuna chay yachaspa, huk carrerata chaskispa llamkananpaq. Pero wakinkunam carreranta usyaykun, tukuykun, hinaspa wañurun. Manaña ejerciyta atinchu. Wakinkunañataq lokuyarun. Wakinkunataq ejercen carrerata. Ruwanku, llamkanku carreranwan. Pero chay qullqi ganasqan mana aypanchu imapaqpas. Chaymi suwakunku. Chaymi hamun, aleluya, corrupción nisqan. Llullakuywan qullqita qullqita maskanku. Llullakuywan, suwakun, suwakuywan. Yanqam chay. Pero chiqap ñuqanchik Tayta Diospi uywasun wawanchikta. Tayta Diospa yanapakuyninwan uywasun. Aleluya, allinmi kanqa. Allinmi kawsanqa. Gloria al Señor, aleluya. Chaymi nirqa Señorninchik Jesucristo, qamkunaqa wasiykichikta ruwanaykichik, manam allpapichu, manam aqupichu. Wasiykichiktaqa ruwanaykichik, maypim? Maypim ruwanaykichik? ¿Ah? Rocapi, roca, Cristo la roca. Chaypim takyananchik, chaypim takyanan wawayki, chaypim ñañaykuna, turaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Imataq allpa, imataq aqu, chay chay yachachikuykunaya, kay mundopi yachachikuykuna. Imataq roca, roca Tayta Diospa palabran. Tayta Diospa palabranpi kawsaspaqa ñañaykuna allinmi kawsasun. Manam kanqachu uma nanay, manam kanqachu ñakakuy, ñakakunku wakinkuna. Ima kayta ruwarqani, ima kaynarqani, ima kaynarqani. Aleluya. Gloria al Señor. Chaymi jovenkunata aconsejan. Eclesiastés capítulo 12. Chaypi nin, aleluya. Jovenkuna, mozokuna, waynakuna. Aleluya. Yuyariychik Tayta Diosta. Yanqataq tiempo pasarunqa, machuyarunki. Hinaspa ninki, imatataq ñuqa ruwarqani? Manam contentochu kani kay vidaywan. Achkam chayna, machuchakuna, viejuchakuna, payachakuna nin, imatataq ruwarqani? Imataq viday ñuqapaq? Imatataq ruwarqani? Mana chayna kanaykipaqmi wawaykikuna ña, amén, wawachanmantapacha yachachinayki Tayta Diosmanta. Jovenllaraq kachkaptinpas yachachinayki. Gloria a Dios, aleluya. Cristopi kawsanankupaq, Cristopa yachachikuyninwan paykuna kawsanankupaq. Universidadpi yachachi, amén, paykuna, aleluya, mana qam yachachiptiyki, universidadpi paykuna yachanqaku. Imatam yachanqaku? Manam Dios kanchu. Ñuqanchikmi Dios kanchik nispa. Runam Dios nispa. Mana Dios kanchu. Rumiyachin sunqunta jovenkunapata. Hinaspam nin ñuqanchikqa kananchik fuerte. Imaynam paykunapaq fuerza, armatam hapinanchik, runatam sipinanchik. Ñuqanchikqa runatam sarunanchik. Chayna sarunku. Masyatan yachanayki. Imapaq? Explotanaykipaq runa masiykita. Ignorantekunata explotanaykipaq. Allinchu chay yachachikuy? Mana allinchu. Pero Tayta Diospa makinpi kawsaqkunaqa runa masinta llakipayan. Runa masinta yanapan. Kanqa universitario, kanqa trabajanqa hospitalpi, colegiopi, maypi, estadopi, maypipas. Allin sunquwanmi wiñan wawanchikkuna. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi, amén, kay mundopi ñañaykuna, imanasqam kan tanta corrupción, imanasqam kan llakikuna, imanasqam, aleluya, amén, chayanku carcelman presidentekuna, piensarankichu qam? Presidente, yachayniyuq, amén, doctorkuna, abogadokuna, como Alan García, oh, karqa abogado, karqa pay, gloria al Señor, allin yachayniyuq, amén, kay Pedro Castillo nisqanpas, profesor, kani maestro, imam chay maestrowan chayarun, imatam llullarun, engañarun llapa llaqtata, ñuqam pobrekunawan, ñuqam kayna, yanqa llulla. Chaymi nin, sichu mana Tayta Dios kanmanchu llamkaypi, sichu Tayta Dios mana kanmanchu sunqunchikpi, umanchikpi, yanqam chay mundo, hinallam fracaso, fracaso. Cristowanqa ñawpaqmanmi ñañaykuna. Cristonchikwanqa ñawpaqmanmi allinmanmi chayasun. Entiendechkankichikchu? Chaymi wawaykichikta yachachinaykichik. Qam kikiykiraq yachanayki, chaymanta wawaykiman willanayki. Wakinkuna yachayta atinchu. Sunqun watasqa hina umanpas entiendenchu. Haykam entiendechkankichik? Alabay Tayta Diosta. Entendimiento Tayta Dios qususqaykimanta. Chaymi nin, amén, sichum llaqtata Tayta Dios mana waqaychaptinqa. Kay Perú llaqtapi, kay aleluya Yerbatero San Luis nisqanpi, o Lima, maylawpi Miraflores, may Estados Unidos, Alemania, maypipas. Sichu Tayta Dios mana chay llaqtapi kanqachu, suwaqa hamunqam, sipikuqa hamunqam, llakiqa chayamunman. Chaymi nin, sichum llaqtata Tayta Dios mana waqaychaptinqa, yanqapaqmi llaqta waqaychaqkunapas yanqapaqmi. Yanqapaqmi. Qamkuna noticiata manachu uyarinkichik? Amén, policiakuna sumaq armayuq kayna, bancopa punkunpi, policiakuna tukuy lawpi, pero suwakuna banda, banda, oh, banda achka, Hamurun. Armawan. Wañurachin. Vencieron. Pero sichu kanman chaypi Tayta Dios, ¿sabes iman pasanman? Angelkunam chaypi kanman. Imaynam kaypi ñuqanchikpi kay alrededorpi kachkan angelkuna. Guardan Diosninchikpa wasinta. Hinaspapa ñuqanchikta guardawanchik. Yachankichu icha manachu? Pitaq qamta guardasunki? Tayta Dios guardawanchik. Chaymi kaypi kachkanchik ñañaykuna, turaykuna. Chaymi alabanchik Tayta Diosta. Chaymi kusikunchik Tayta Dioswan. Sichu mana kanmanchu Tayta Dios, aleluya, maypich qam, maypi kachkawaq? Kanchu hawkayay, tusuyman risaq, chaypi huk rato tusuramusaq, allin kanaypaq. Tomaramusaq tragota, ah, chaymanta vidayki igual challa. Desgracia. Llaki. Millay. Haykam chayna kawsachkankichik. Millay llakipi. Aparentemente mikunaykipaq kachkan. Aparentemente aylluykipas. Pero imaynam aylluyki, imayna desgraciapim wawaykikuna. Imaynam purin. Qamya rumi sunqu kasqaykirayku. Mana Tayta Diosta kuyasqaykirayku. Tayta Diospa qillqan chiqnipakusqaykirayku. Iglesian, Tayta Diospa iglesian chiqnipakusqaykirayku. Achkam chiqnin Tayta Diospa iglesianta. Tayta Diospa iglesian chiqniqkunaqa kikin Tayta Diostam chiqnin. Ama chiqniychu. Tayta Diosmi kawsan. Ama chiqniychu. Hatunmi Tayta Dios. Aswan llakipayay. Aswan kuyapayay Tayta Diosta. Mana llakipayanaykichu. Kuyanayki. Ale honranayki Tayta Diostaqa. Hatunmi Diosninchik. Llumpay, llumpay hatun. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Paysi, aleluya. Yanapawanchik. Paymi allintaqa llaqtataqa uywanqa. Paymi allinta wasiykitapas yanapasunki. Mana chayna kaspaqa yanqam, yanqam. Pasarun tiempo wañunaykipata chayaramun, valorniyuq ni almaykipas infiernopaq. Chaytachu munanki? Chaskikuy Cristota. Chaskikuy Cristota, llapaykichik. Runa simi rimaqkuna, chaskikuychik Cristota. Aleluya. Ninmi tuta tutamanta llamkanaykipaq hatarichkanki. Qullqi maskayqa, amén. Kaypi kachkan achkakuna. Tuta tutamanta rebeldekuna. Vigilaychik, mana llamkanaymi. Hamuy matutinuman, mana llamkanaymi. Llamkanku tuta punchaw. Tuta llamkanku. Tutallamanta llamkanku. Punchaw llamkanku. Domingopipas llamkanku. Yanqam chay. Ninmi Tayta Dios, ah? Yanqam. Imata ruwanayki, kasukunayki. Día domingo, día del Señor, tutallamanta pacha Tayta Diosta maskanayki. Sunquykita juntachikunayki presencianwan. Santo Espirituta qam chaskinayki. Wakinkuna munan, Santo Espíritu hamunchu, hamunchu, ima hamunqachu, nunca hamunqachu. Rumi sunqu kasqaykirayku, mana kasukuq kasqaykirayku, iskayuya kasqaykirayku. Maymanta hamun Santo Espíritu kasukuqkunaman, llampu sunqukunaman. Aleluya. Gloria a Jesús. Wakinkuna qullqimanta wañun. Qullqitaqa kuyanki, Tayta Diostaqa mana kuyankichu. Palabranta mana kasukuyta munankichu. Imaynataq chayanki hanaq pachata? Wanakuy chiqapuni vidaykimanta wanakuy. Wanakuy, Tayta Diosmi llumpayachkasunki. Wanakuy vidayki chay millay hucham chay. Imanasqa hucha? Tayta Dios palabranmi nin. Pitataq kuyananchik en primer lugar? Tayta Diosta kuyananchik. Amén. Gloria al Señor. Chaymi qam chayamunki tarde horas. Apurawllaña. Tiyaykunki. Wiqipas chakiy chaki. Ñawipas no hay presencia, no hay poder. Kanchu imapas. Pero ñuqa riqsinin kaypi. Quechuakuna hamun tutallamanta pacha. Chaykunam kachkan Chuya Espirituwan juntasqa. Chaykunam Tayta Diosta servichkan allinta. Pero wakinkuna tarrikuq challa hamun. Mana kanchu kasukuy, mana rinchu ni campo blancomanpas, mana. Pero qam cumpliy Tayta Dioswan. Tayta Dios saminchasunaykipaq. Tayta Dios kuyapayasunaykipaq. Gloria a Jesús. Chiqampunim palabra. Ninmi kaypi yanqam. Tukupaymanta llamkankichik tuta tutamanta. Ganasqaykichiktam qamkunapas mikusqaykichikpas alel ni saksankichikchu nin. Tayta Diosqa Kuyasqankunamanmi saksachin mikuytapas. Hawkayayta qun, samakuyta qun. Inteligente runaqa organizado. Imaynataq? Tayta Diosta kuyaspa nin, ñuqaqa kachkan servicio y kay hora, chay horaqa manam trabajaymanchu. Trabajakusaq kaymanta wakmanta. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Gloria a Dios, aleluya. Gloria kachun Taytanchikman. Aleluya. Entonces, kasukunanchikmi ñañaykuna. Chihanmi Tayta Dios samachiwanchik. Chihanmi Tayta Dios kusichiwanchik, mikuchiwanchik. Alli allinmi Tayta Diosta paypa munasqanman hina sirvikuptinchik. Chihanmi Tayta Dios uyariwasun, ñañaykuna. Chihanmi Tayta Dios qusunki mañakusqaykita. Gloria a Jesús. Wasiyki Tayta Diospaq kanan. Mana pay kaptinqa ninmiki palabra yanqam. Gloria al Señor. Ima nirqataq Señorninchik Jesucristo? Mateo 7. Chaypi kachkan Diosninchikpa nisqan ñañaykuna. Mateo 7, 24, 27. Gloria kachun Tayta Diosman. Kaypim kachkan imayna ñuqanchik. Aleluya. Imaynam runakuna utaq wakinkuna pipas nisqaykunata uyarispan. Haykam qamkuna uyarichkankichik? Imaynataq kanqa Diosninchikpa palabran nisqanta uyarispan? Pipas nisqaykunata uyarispan ruwayman churaqkunam, aleluya, taqrapa hawanpi hina. Aleluya, chay taqram roca. Riqsinkichikchu taqrata? Chay taqraqa fuerte. Chay taqraqa ma hamunqa yaku, wayra, chay taqrataqa manam apayta atinkuchu. Pero imatam apanku? Aquta. Amén. Chay wasinmanmi para chayamunqa lluqlla, wayrapas pukumunqa. Ichaqa taqrapa hawanpi kasqanraykum mana imapas tuñinqachu. Chaymi ñuqanchikta pipas mana tuñichiwasunchu. Ñuqanchik sayachkanchik Cristopi. Pis tuñichisunkiman, manam pipas tuñichisunkimanchu. Cristopim qam hapipakuchkanki. Llapanchikmi haykam hapipakuchkanchik Cristopi. Alabay Tayta Diosta. Cristopi hapipakusun. Paypi, aleluya. Hinaspapas nin, nisqayta uyarichkaspan, uyarichkankichik, icha kay qam kanki, nisqayta uyarichkaspan, mana ruwayman churaqa, ichaqa aqupa hawanpi wasichakuq mana yachayniyuq runa hinam. Imaynataq mana kasukunkichu Tayta Diospa nisqanta? Aqupi wasi ruwaq hinam mana yachayniyuq runam. Chay wasimanmi hamunqa aqupa wasin. Aquqa maymi mundo. Mundo. Facilchallam mundo, aw? Facilchallam chayanki fiestaman, chayanki amigukunaman, tomaykunaman, viajekunaman, maymanpas rinki. Relajo, relajo, relajo nispayki. Pero hamurunqa prueba, hamurunqa peligro, wañunkin chaypi. Wañunki. Saqra makinpi kasqaykirayku. Aqupi kaqkunaqa mundopim purinku, peligropim purinku. Chaymi qam purinayki Tayta Diospa makinpi. Kay hatun, aleluya, gloria al Señor, kay taqrapa, taqra hina, rumi, Cristo, aleluya. Paymi, paywan kaspaqa hamunqa wayra. Manam ninchu mana hamunqachu, hamunqam. Chiri wayra, hamunqataqmi. Gloria al Señor, aleluya, llakipas. Pero Cristopa makinpi kasqanchikraykum imapas pasawasunchu. Allinta takyasun. Pero sichu aqupi kasunchik, hamunqa wayra, imapas aparusunki. Facilchalla, chaymi waqaypi purinki. Imanasqam chayna purinki? Hinalla uyarinki, hinalla. Imataq umaykipi? Manachu kan yachayniyki? Yachayman yaykuy, kasukuy Tayta Diosta. Kasukuy hinaspayki fuerzata hapiy, hinaspayki qam niy, papay yanapaway. Dejay, dejay chay huchata, saqiy, saqiypuni. Ama chaywan puriyñachu. Tayta Dios necesitasunki qamta runamasiykiman willanaykipaq. Imaynataq predicanki chay millay testimoniowan? Kanchu fuerza? Imaynam kachkanki hermano? Nisunki. Ay, vidayqa valinchu. Hermanochu kanki, imam kanki. Chaykunaqa hermanochu. Imamantaq templota rinki? Puñuchkani templopipas. Chaynachu qamkuna kankichik? Manam chaynachu kanchik ñuqanchikqa. Kayman hamunchik Tayta Dios yupaychaq. Sichu qam aqupi kachkanki, kunanmanta kanayki maypi, taqrapi, Cristopi. Manam kachwanchu huk taqrachapi utaq aquchapi. Mana. Huk mundochapi huk tiempo, huk tiempoñataq Cristopi. Chanmi chaynakuna kanmi. Amén. Uyariwachkan chay llaqta masinchikkuna. Hamurun fiesta, fiesta patronal, saqra, saqrapa fiestan, demoniopa fiestan. Capaz niwan ima chaynata riman, chaynamiki, Bibliam nin, mana ñuqachu. Chaykuna kuyaqkunaqa saqratas kuyan, saqratas tuntunku. Chay saqra tuntunku, fiestanta ruwanku, waytakunata apanku, velakunata. Amén. Hinaspapas imaynam tuntunku? Procesión hina. Imaynam almata apanchik panteonman? Kayna. Imayna wantunchik? Imayna wantunchik almata cementerioman? Chay delicado aw. Almallaya. Manas tupasun chaynam andakunatapas chay. Almata hina apachkanku rumita. Imakuna chay muñecochakunata. Imata runa mana imataq umanpi nini ñuqa tayta. Aleluya. Pero ñuqanchikpa Diosninchik hatu hatunmi. Paymi apawanchik, paymi yanapawanchik. Chaykunamanta Tayta Dios yachayta quykuwarqanchik hinaptinmi ñuqanchik libre kanchik chaykunamanta. Libre. Pero wakinkunam gustan kay palabrata. Gustawanmi uyarikusaq, uyarikusaq. Imam valen uyarisqayki, wanakuy huchaykimanta. Saqiy chay millay mamachata, taytachata. Chaymi, amén, castellanupi nin, aleluya. Chaymi Tayta Diospaq llumpay, aleluya, millakuy, abominación nisqan. Abominación, imaynaraq, imayna, atinichu rimayta, horrible, asqueroso. Asqueroso, asqueroso, sí, asqueroso. Sumaqcha hina. Yaw, suma sumaqmi mamachaqa waqachkan, mamachanchik. Waqay uyachanpas mana churikunki rosadita, ari pintarun sumaqta kayna. Churaykunki hasta wiqitapas. Pacharachin chay chipikyariqta. Pacharachin chay arukunatapas churarun. Pachachinku imana sapallan pachakuchunya Dios kaspaq. Puririchunya, amén. Sasa pachachina, sasa tuntuna. Aleluya. Rikchariy. Cuentata hukuy. Chaytam Tayta Dios mana munanchu. Kay pachapim hucha, mayor hucha, pecado capital nisqan hina, la idolatría. Chaywan chayraykum kay pacha ñakasqa hina. Chay huchapa, huchasapa runakunapa culpanmi kay pacha ñakasqa, waykipas ñakasqa, chakraykipas ñakasqa. Chaymi ururun papaykitapas ururuntaqmi. Amén, ima kawsay ruwasqaykita. Pero Tayta Diospa llaqtan tarpukuptin ima sumaqmi. Ima allinmi lluqsin papapas. Kawsaykunapas. Amén. Haykataq amén ninkichik? Arí, ñuqa yachani chayta. Gloria a Jesús. Gastanku napi cosechapi kapunñachu. Aypunku kayman kapunñachu. Guardarunku, imapaqtaq guardan chay chay kawsaykunata? Fiestapaq nin. Nam piensankuchu ni wawanpi ni wiksanpi. Piensanku fiestapaq, mamachapaq. Mamacha mikunchiki. Taytachapaq. Mana mikunchu chay mamacha taytachaqa. Manam imapaschu, yanqam. Chay huchasapa runakunata mikuchinku. Tragotapas churaykunku. Chaymi ayllukunapas ñañaykuna ñakasqa purin. Quizás chaypi niwachkanki, imanasqam chayna millayta rimanki? Bibliam nin chaynata. Yachanayki chiqapuni millay kasqanta. Chay idolatría millay. Chay, chay idolatriam, aleluya, Piwanmi purin chay idolatría? Satanaswan. Chaymi brujukunapas, layqakunapas purin chay mamachawan, taytachawan. Chaymi llumpay hucha. Ñuqanchikqa manam qawachwanchu chaytaqa. Ñuqanchikqa riqsinchik hatun Dios, kawsaq Dios, Chuya Espíritu vidanchikpi kasqanta. Gloria, gloria kachun payman. Gloria a Jesús. Chaypim Tayta Diosninchik yachachiwanchik. Gloria a Jesús. Maypi ñuqanchik vidanchikta churananchik? Taqrapi hina Cristonchikta. Chay taqrapim purinchik seguro. Cristopim purinchik seguro. Wasinchikpas allinmi kanqa chaypi. Sichu churanki ajopi, chayqa mana segurochu. Vidaykipaq, ni wawaykipaq, aylluykipaq manam segurochu. Wañunki. Ñuqanchikpas wañusunmi. Cristopi taqrapi kaqkunapas wañusunmi. Pero imaynataq diferencia? ¿Dónde está la diferencia? Tayta Diosmi nin, huk punchawmi yachakunqa. Riqsikunqa. Pis mayqinninchiksi Cristota chiqapuni paypa ñanninpi purirqanchik. Pitaq mana purirqachu Tayta Diospa ñanninpi. Tayta Diospa ñanninpi puriqkunam wañuspapas angelkunawan apasqa kanqa hanaq pachaman. Saqrapi, millaypi, chiqnikuypi, Satanaswan, mamacha taytachawan puriqkuna hamun apaqnin. Pim hamunqa ayllun, pitaq ayllun, demoniokuna. Allin yanapachawan, yanapachawan churaykuku hamunqa, saltakachaspa, kusisqallaña almayki aysananpaq, wasinman, chay uku wasinman, infiernoman aysasunki. Chaymi qawanakunayki, manam yanqachu. Tayta Diospa palabranmi nin, ima manchachiytachu munayki, mana, chaynatam nin Biblia. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Así que ñañallaykuna, gloria al Señor, ñuqanchik kachkanchik kay tiempokunapi, sasachakuy tiempokunapi. Amén. Qipa tiempokunam wawanchikkunapas puriq ñakasqa hina. Aleluya, imaynam Adán y Eva huchaparukurqa. Karqa tiempo de la ley. Wawanchikkunapas kaq millayllaña, sunqunpis kaq millayllaña, ñañaykuna, turaykuna. Mana allinchu karqa sunqu. Pero kunan tiempokunapi Cristonchik kay pachaman hamusqanmanta pacham runakunapa sunqun allinña, ñañaykuna. Sunquykipas allinña. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Chay qawaykuy Génesis 6:5. Génesis. Qallariyninpi kachkan Génesis. Imaynataq runakunapa sunqun karqa? Amén. Génesis 6 pichqa, suqta pichqa, 6:5 nin. Tayta Diosmi qawarirqa kay pachapi runakuna llumpay mana allinlla ruwayllapiña kasqankuta, mana allinlla. Imataq chay mana allin? Llullakuykuna, suwakuykuna, chiqnikuykuna. Chaykunatas Tayta Dios qawamun, rikuykun ñawinwan. Chaynallataq yuyaymanayninkupas sapa punchaw mana allin ruwayllaman apanku, apanku qukurusqanta. Chaymi runa ruwasqanmanta Tayta Dios llumpayta pisakurqa. Sunqunpipas anchatam llakikurqa. Chayraykum Tayta Dios nirqa, Kay pachapi unanchasqay runakunatam chinkarachisaq. Chaynataqmi uywa animalkunatawan purun animalkunatapas. Tayta Diosmi saminchawarqanchik animalkunawanpas. Paypa makinpi kasqanchikrayku. Pero runakunam mana allinllata kay pachapi. Antiguo Testamentopi pipa mirayninmi karqa Adán y, Adán y Evapa mirayninkuna. Gloria al Señor. Amén. Pero, aleluya. Mateo 19, 4, 5. Chaypiñataqmi qawanchik imayna. Gloria al Señor. Tayta Dios, Cristonchik hamusqan, hamusqanmanta pacha runakuna cambian. Mateo 19, 4, 5. Amén. Chaypi kachkan Diosninchikpa qillqan qawanaykipaq. Gloria, haykam kusikunkichik Cristonchikmanta. Aleluya, alabay Diosninchikta. Kaypi nin kaynata. Gloria a Jesús. Chaymi Jesusñataq nirqa, Manachu qellqapi leerqankichik? Qallariyninpi unanchaqninkuqa Qaritawan warmitam ruwarqa. Hinaspanmi nirqa, Chayraykum qariqa tayta mamanta rakikuspan warminmanta hukllawakunqa. Chaynapim iskayninku huk runa hinallaña kanqaku. Chaypim matrimonio, ñañaykuna. Chaypim chay qari chay warmi kanin kananku paykuna huk sunqulla. Kuyanakunanku, Tayta Diosta kuyananku, qellqanta kasukunanku. Aleluya. Sichu revelakunqa sunqunpi o mana allinkunata ruwanqa, pakaspallapas vidan mana allin kanqachu, wawankunapas ñakasqam kanqa. Chaymi llapanchik chuyayananchik. Tayta Diospa qayllanpi allin kawsananchik. Gloria a Jesús. Tayta Diosqa munan chaynata. Aleluya. Allin kawsakunanchikta. Paymi matrimoniota unancharqa imapaq? Yanapananpaq kay mundo, chinkasqa mundota yanapanaykipaq. Matrimoniom valen ñañaykuna. Sichu matrimonio kanqa chiqisqa, sociedad chiqisqa, mana allin kanqa. Matrimonio kanqa huklla yanapanqa, columna kanqa. Amén. Mundopaq, amén. Kay sociedad kawsasqanchik sociedad nisqanpi, gloria a Dios. Imaynataq qampa matrimonioyki? Imaynataq wawaykikuna qampa? Allinchu paykuna kawsan? Allinchu? Cha takanakuspa, separanakuspachu? Imaynam kawsan? Tayta Diosta honraspachu icha taytacha mamacha demoniota kasuspachu? Imaynam paykuna? Alabaychik Tayta Diosman. Gloria a Jesús. Amén. Ima sumaqmi ñañaykuna. Wawanchikkunaqa Cristopi kawsaspanchikqa wawanchikkunapas saminchasqam kawsan. Chaymi kusikunchik. Cristopi kawsachkanchik ñañaykuna turaykuna, allinta kawsakusun wawanchikkunapas allinpi kawsananpaq. Gloria kachun Tayta Diosman. Aleluya. Sayariykuy. Hinaspayki qam tapukuy vidaykita, imaynam kachkanki Tayta Diospa qayllanpi. Aleluya. Asuykuy Diosman. Mañakuy wawaykipaq. Chay taqrapi Cristopi kawsay. Allin yachachikuymi hamunqa vidaykiman. Aleluya. Gloria a Jesús. Sichu qam Cristota chaskiyta munanki. Aleluya niy taytay, chiqanmi kunanmanta qampa makiykipi kawsasaq. Mana ñuqa saqra aysawananta munanichu. Mana ñuqa mundopi aqupina kayta munanichu. Qampa makiykipim kayta munani. Aleluya Cristo hamuy sunquyman. Chay redes sociales ukupi nisqanmanta qampas mañakamuy. Niy Cristo, llakipayaykuway. Taytay arí, ñuqa huchapi kawsani. Kunanmanta mana munaniñachu chayna kawsayta. Ama wischupakuychu. Ama niychu, mana munanichu. Sichu qam chayna ninki, huk punchawmi Tayta Dios yuyarichisunki kay palabra uyarisqaykimanta, wischupakusqaykimanta. Aleluya! Manam chaypi kanqachu misericordia. Manam hamunqa huk tiempo, juicio tiempo. Chaypiqa tardim kanqa, manañam chaypi pipas uyarisunkichu. Kunan tiempo, Tayta Diospa tiempo, tiempo de la gracia nisqan. Kay tiempopim salvakunayki, kay tiempopim, aleluya, qam Cristoman asuykunayki, wawaykikunapaq mañakunayki. Qaway wawayki imaynam, aleluya, manaña kanñachu respeto. Wawaykipas kutipasunki, waqachisunki. Imarayku waqachisunki wawayki? Qampas rumi sunqu kasqaykirayku. Aleluya, pampachaway niy, yanapaway taytay. Chaskiykim sunquypi niy. Cristo hamuy vidayman. Mañakuy, qayakuy Tayta Diosta. Aleluya, aleluya. Mañakuy, mañakuy. Aleluya, Tayta Diosman kachun gloria. Aleluya. Aleluya, papallay. Saminchay wawaykikunata, saminchay. Taytay qawayki hatun hucha, millay huchata. Taytay runakuna kuyan. Kay saqra mana allinpa munasqanta kuyan. Chay idolatría nisqanta taytacha mamachaman asuykunku. Aleluya, idolokunaman asuykunku. Mana qampa qayllaykipi qunqurukunkichu, qunqurankuchu, sino chay millaypa qayllanpi. Hamunasqaykipa qayllanpi pampachaykuy papallay, llakipayaykuy, saqratam wischuniku kunanpuni. Aleluya, fuera Satanás. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta, llaqtakunamanta, llakipayaykuy chay runakunata. Mana yuyayniyuq warmikuna, mana yuyayniyuq qarikuna, chayllata maskanku watan watan, aychallanpi puriyta munanku papallay, chanapaykuy, wischuy. Hamuyña papallay, hamuyña taytallay, manañam taytay kanñachu fuerza, kay runakuna rumi sunqu runakuna, mana kasukuyta munankuchu, imanasaqku ñuqayku, qamllayá llakipayayku, ñuqayku cumpliniku palabraykita quspa, qamyari taytay, sunqunpi, urrikima ribayasay. Aleluya, aleluya, aleluya. Alevantay taytay obrerokunata, matrimoniokunata palabrayki predicananpaq. Taytay imayna runakuna infiernoman chayaykuchkanku achka achkallaña. Mana kay evangeliota runakuna rimaqkuna tarikunchu. Hamuqari taytallay, uqariway niy ñuqata, uqariway papallay, ñuqam rimayta munani. Aleluya, yanapaway. Oh, aleluya, aleluya, aleluya. Oh, requema arriba vaya saya. Aleluya, taytallay, papallay. Qammi kanki, sapallayki hatun Dios. Manam kanchu huk taytay. Manifiestakuy taytay, chuya espíritu. Huchan kasqanta yachachiy, huchasapa runakuna kasqanta riqsichiy. Y requema wayasay, aleluya. Qammi kanki Dios, qammi vidayta cambiarqanki, qammi taytay kay allin kawsayman hayawarqanki. Gracias taytallay, graciastan quyki sapa punchaw. Aleluya, kay vidaymanta, aleluya. Kay wawaykikunapa vidanmanta, yanapay hinalla taytay jovenkunata, hinalla matrimoniokunata, yanapay. Kay llaqtakuna taytay palabrayki chayachkan llaqtakunaman, usay siervoykikunata, levantay obrerokunata llaqtakunaman rinankupaq, saqra wischumunankupaq almakuna salvakunanpaq. Gracias taytallay, mañakuy chaypi, pampachaway niy, Cristo pampachaway. Yupaychaykusun Tayta Diosta, hinaspanchik nisunchik. Aleluya taytay qammi riqsiwanki. Paymi riqsiwanchik ñañallaykuna. Taytay qammi riqsiwanki. Yachanki ima ruwasqayta riqsinki pensamientoyta yachanki ima munasqayta yachanki ima munasqayta Taytay qammi riqsiwanki yachanki ima ruwasqayta riqsinki pensamientoyta yachanki ima ruwasqayta yachanki ima ruwasqayta maymantaq risaq payllaykimanta kaypim kachkanki, qawawachkanki. Aleluya, sumaq Dios Taytay. Mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki. Huntaykuway kay sunquyman. Sumaq chuya kallpanchakuywan. Aleluya, sumaq Dios Taytay. Mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki. Huntaykuway kay sunquyman. Sumaq chuya kallpanchakuywan. Almaymi yakunayasqa. Aleluya. Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Almaymi yakunayasqa, Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Ari Taytaymi yanapaway, yanapaway Diosllay, urrikiman riwawayasay. Oh, aleluya, aleluya, aleluya. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Yupaychay Tayta Diosta, paymi kaypi kachkan, yupaychay. Papallay, qamman kachun gloria. Gracias Taytay, qillqaykimanta, yachachiwasqaykimanta, gracias. Yanapaykuwanki Taytallay. Gloria a Jesús. Gracias, papallay. Yachaykuychik. Gloria a Jesús. Gloria a Dios. Aleluya. Kusikunchikmi ñañallaykuna, turallaykuna. Gloria a Jesús. Amén. Aleluya. Salud apachimuanchik. Amén. Valentín Taype, haykan kusikunchik. Amén. Makichaychik uqariychik. Aleluya. Marcial Quispe. Amén. Turinchik Angelino Araujo, haykan kusikunkichik. Amén. Aleluya. Huantamanta. Aleluya. Huantamanta achka oyentekuna kachkan. Achka Ayacucho lawmanta. Alicia Leguía, haykan kusikunkichik ñañanchik Alicia. Amén. Mañakuychik. Amén. Tayta Dios aminchasunki ñañallay Alicita. Amén. Aleluya. Extrañaykikun kaypi. Pay kachkan mala lawpi. Amén. Maman mana mana allinchu mañakusun mamanpaq. Amén. Kunanpuni mañakusunchik. Aleluya, mamanwan payqa chay mana kanchu kaypi mañakuychik paypaq. Amén. Aleluya, adolescentekuna mañakuychik paypaq. Paulina Capcha, Tayta Dios aminchachun. Simón Max Redes, Mari Tupa, chaskikuychik saluduta. Roxana Marca, Verónica Samayoa, Ayacuchumanta, Efraín Torres, Ayacuchumanta, Maribel Huamán Utani, aleluya, hinaspapas, Marcona Nazca, Santo Marcona, amén, Prud Cancho, Carhuapoma, Tayta Dios aminchasunki. Marconapi ñuqa wiñarqani taksa chaymanta, Marcona, Nazca chay lawkunapi. Kusikuni Marconamanta. Hinaspapas saludanchik Paucar del Sarasara pastorninchik al Ananías Ichpas, amén. Wak Oyolo llaqtatapas Pausa, aleluya San Sebastián, chaykunata Puquio, Lucanas, Tayta Dios saminchachun. Llaqtakunata, amén, gloria a Dios, aleluya. Hayka mañakuchkankichik, Tayta Dios uqarichun, amén. Llaqta masinchikkunaman palabra chayananpaq, amén. Haykam despidikunchik, Tayta Dios saminchasunkichik, ñañallaykuna, mañapuwaykiku ñuqaykupaq, kay palabra hinalla lluqsinanpaq. Amén y amén. Pin kawsan? Alabay Tayta Dios, alabay, alabay. Gloria a Jesús. Gloria kachun Tayta Diosman. Gloria hermanonchik, pastor hermanonchik, amén. Andrés de la Cruz, mañaykuki ofrenda. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.